Oh, det weurt 'n late vanaovend. Al jaore gaon we non-stop. In 't dagelijks leve bie Bies en Job. Noe gaon we gans veur de vastelaovend. Mit e pilske in de hand en muts op de kop, zègke we ouch: Duumkes op! Mer es det altied zoe geit zoeas vandaag. Nae, ich höb 'n oefening. Riete veer de kurk oet die fles. Polonaise mit de vegels op propes. En de Niedrichspan die maak van alles klaor. 't Weurt es mer groeter en mer gekker eder jaor. Jao, riete veer de kurk oet die fles. Polonaise mit de vegels op propes. En de Niedrichspan die maak van alles klaor. 't Weurt es mer groeter en mer gekker eder jaor. Jao, dan riete veer de kurk oet die fles. De contractaovend waas eigelik de aovend det alles begós, 't ganse avontuur begós dao mei. De geis teikene det se de rol paks es dreejspan. Väöl vergaderinge, hiel väöl dinger regele tot det moment van de contractaovend. Jao, en dan wèts se, d'r is gein waeg mier trök. De geis dich dao eine op drinke, prooste, 't 11 kier blauw höbbe dao veur de ierste kier mit elkaar geproos. We höbbe dao 'ne toffe aovend van gemaak. 't Fees kós gewoon beginne. Jao, de vriedagaovend van 't vertèlle. Jao, 't waas sowieso 'n waek wo ich mien zenuwe, die waerde allein mer mier. De hes eigelik 'n half jaor lang örges naotoe gelaef en in die waek geit 't gebeure. 's Middags zien we iers gegange nao mien schoonelders, nao Noortse zien pap en mam. Jao, die kóste helaas neet bie 't aovendgedeelte d'rbie zien, dus dao zien we effekes Eurdal es ierste gaon vertèlle. Jao, en dan 's aoves hes se de tent vol staon. Jao, dan hes se mien femilie dao staon. Dan hes se Ronnie Maassen zien femilie. De femilie van Ronnie Verhaag. Jao, ederein steit d'r bie mekaar en nemes wet waorum dae d'r zit. Jao, de geis 't veur de ierste kier, geis se 't ech vertèlle. En de femilie zuut ederein en dink: "Waat geit hie gebeure?" De kamer löp vol, ich zit d'r, ich waer zenuwechtig. Zenuwe had ich al, mer die gaon nao 'n hoogtepunt. Ich vónd det ouch hielemaol niks aan. De spanning, die kós mich gestaole waere. Jao, en dan is 't wachte tot 't klein gezelsjap binnekump. Jao, en die kómme dan binne. Harry es vors Veger, dae duit 't wäördje. Dae sprik de femilie toe in ós biezien allemaol. En jao, dae kondig aan van: "Hie steit 't nuuj dreejspan." Det is eigelik ein moment, det is bizar, det is ónbetaalbaar. Det is, jao, ouch al 't ierste stökske óntlading van 't ganse gebeure. Eindelik vèlt d'r ein stökske spanning aaf. En jao, dan knalt 't los. Ederein feliciteert elkaar. Eindelik die las van de sjouwers aaf. Die geveul van: "Oh, we moge 't vertèlle." Jao, dan is ouch nog natuurlik det Ronnie Verhaag zien femilie d'r is. In dezelfde waek det, jao, det oma is euverleje. Jao, dan merks se det det allemaol hiel bizar is óm 't verdreet en de vreugde tegeliek mei te make. Helaas haet Ronnie Verhaag te hure gekrege aafgeloupe waek det zien oma is euverleje. Oh. Ich vinj 't des te knapper det ouch zien gans femilie hie is. En jao, ich deil mit ouch in 't verdreet. Mer ich dink ouch det verdreet en plezeer vaak hiel dich biejein ligk. En dit zal ein roerige tied waere. En jao, veur Ronnie en zien femilie zègk ich proost op uch. Proost. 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 Maak 'm mer. Veer gaon d'r partij van make. Knalle. Veer gaon ech knalle. Jao, det waas waal ein hiel bezunjer moment. Det Wouter zich effe tot mich rich en mien femilie. Jao, 't kump weer zoe doen biejein. Ein lach en ein traon. Iers juichs se, wèts se waal, dan bis se zoe blie det 't vertèld wuurt. En vervolges mós se toch dinke aan 't verlees van oma. En dan weer de traon. Mer jao, 't is zoe'n bezunjer moment. Ech fantastisch. Jao, en dan zits se dao. De zits mit z'n drieje in ein hotelkamer, dao bis se aan 't wachte. Aan 't wachte tot se gerope wuurs veur 't presentere aan de raod. Jao, en hoewel 't hiel ontspanne zou mótte zien en mesjien veur Ronnie, Ronnie waas ouch waal ontspanne, veur mich waas 't det neet. Spanning leep d'rop, ich woort zelfs effe, jao, misselik. En wachte, wachte, wachte en dan wuurs se gerope. Jao, op det moment meug iers Ronnie Maassen meug zich presentere. De volgende is Ronnie Verhaag. En ich zit hie te wachte. En al vrie snel daonao kóm ich. Jao, ouch dan weer ein moment van, jao, euverweldiging. De geis zichzelf bekindmake. Automatisme doon ich zoe, kóm ich zoe staon. Ierste kennismaking mit 't Veerse gezelsjap en 't waas ein hiel toffe kennismaking. Jao, 't Hutjesbal. Jao, det waas, jao, fantastisch. We vertrokke vanoet deze locatie wo we noe ouch zitte. Vervolges woorte we gerope, geer maag kómme, achterlangs. Stóng ein klein autoke te wachte en dan móste we mit z'n alle in, shoulder bie, veurin, mit de camera. Jao, vol spanning, noe, reje we nao ós treutje, stappe we d'roet, metein in de keep, um ós haer, ein masker op. Jao, boete hoors se dus allemaol al de vrunj staon, femilie staon. Van: "Hey, is det Ronnie V?" Det is waal, jao, super vet. Ederein steit eigelik al klaor veur 't Hutjesbal. En dan is 't bove wachte in de Verlonezaal in de ruumte. Totdet se nao ónger meugs. En op ein gegaeve moment huurs se 't moment: "Jónges, kóm mer. Geer maag." Weer op die trappe mit die kepe nao beneje. En de huurs 't volk. De wits det dien vrunj en femilie allemaol binne staon op dich te wachte. En dan geis se dan doorhaer. Veur 't dreejspan 2020, maak kennis mit prins Wouter d'n Ierste en adjudant Ronnie en Ronnie. En vanaaf det moment höbbe weej allein mer gaas gegaeve. Ech tof. De begins iers op 't podium, löps se nao de zaal in. Alle minse die dich effe ein hand gaeve, die dich felicitere. De probeers dien tied te verdeile ónger ederein, want 't is eigelik te väöl minse die dich effekes, jao, wils spraeke en dien vreugde en enthousiasme, jao, dao toch mei wils deile. Jao, det is gewoen ein super toffe aovend gewore. Daag ging d'raaf, leuk programma, väöl gefees. Jao, Hutjesbal waas ech aaf, waas ech, jao, hielemaol top. Vastelaovend, ich druim van dich. En of 't noe die jaor is, en of 't ech waal waor is, de druim van ós zoe weg es de deur bove bis. Jao, 't leedje Vastelaovend, ich huurs bie mich. Jao, die höb ich gesjreve vanoet ein gedachte van, jao, ich wil oeit ein kier ein leedje sjrieve. Det had ich al langer op mien bucketlist staon. En waat is dan ein baeter moment es se zelf dreejspan bis um det dan te doon? Ich höb daoveur metein Marinho Peters gevraog: "Wils dich ein leedje zinge?" Marinho is ein kameraod van mich. Veer höbbe ouch Leon Bartels gevraog, dae haet det mei geproduceerd. De teks van 't leedje is ech gebaseerd op wie ich zelf es klein jungske de vastelaovend meimaak en wie se druims van oets dreejspan te zien. Det is eigelik de roeje draod van 't leedje. En jao, in dit geval is det ouch oetgekómme. En jao, wie tof is 't dan det se dien eige nummer höbs? Ich druim van dich. En of 't noe die jaor is, en of 't ech waal waor is, ich druim van ós zoe weg es de deur bove bis. Is 't ein druim, is 't ech, want 't liek waal zoe wied. Alles schuut veurbie, de dinks trök. Jao, ich had bès waal deep in 't glaeske gekeke dae aovend. En ich weit neet mieë alles. Jao, det is gewoen ierlik verhaol. Ich höb altied es motto van: es se 't neet mieë kins herinnere, waas 't tof. Vastelaovend, dit is 't moment noe. Wie zal die eeuw? Es de puntjes zien gepind, weit ich det 't begint. Vastelaovend, dit is 't moment noe. Ederein die maak jen noe. De joekjes aan de kei en ederein is geweid. Want we hadde ós es dreejspan veurgenómme van, dit weurt ein privéreceptie óm noeit mieë te vergaete. Jao, in de periode van vastelaovend hes se ouch 18 februari, de datum det mien moder jäörig is. Dus det waas nog ein moment veur ein verrassingsbezeuk. En gelökkig kóste we via Michael Ooms, dae woont taengeneuver mien elders, kóste we ós dao snel umkleie, door de deur oetgeglip en effekes bie mien elders langs. En jao, ein verrassingsbezeuk veur de verjaordig van mien mam. Jao, det is natuurlik ouch leuk óm mei te make. We wouwe nog hiel erg kort halde. 't Beer is inderdaad kald. Nog neet kald zat, mer 't pas waal. Mer d'r is beer zat, d'r is beer zat. Hae kump snel nao binne. Kóm mer. Veur de groete receptie kwame we allemaol biejein bie Wouter thoes, bie ózze hoeëgheid. Werd binne meziek gespeuld, werd gehost, werd gedans, confetti vloog door de ganse hoeskamer. En det waas toch ech prachtig óm mèt te make. Daonao mochte we op de joeksmobiel. Normaal steit d'r altied VVV op, es ze promovere of ze kampioen waere. Noe höbbe ze drie echte manne gezeen, die ouch kampioen waere. De joeksmobiel ginge we iers dan fijn nao de Wortelepin. En vanoet de Wortelepin, ózze eige honk, op de Hoege Waeg, de Valona-zaal. Jao, de groete receptie. Jao, ouch 'ne super bezunjere daag, want jao, eigelik bis se allein mer nao anger recepties gegange. En wachte, pilskes drinke, felicitere. En noe waor 't ózzen daag. Noe kwame ze nao ós en die zaal woort mer steeds voller en voller. Die vereiniginge beginne mer te kómme. En óngertösse kins se de boys ouch allemaol good. Wèts se waal, dao is euveral 'n band mei opgeboewd. En det vónd ich ech tof. Door haet ouch ederein zien persoonlik stökske euver ós te vertèlle. Ederein haet zich d'r tied veur genómme. Elke vereiniging, jao, benadert dich persoonlik. Jao, det haet wat. Det verbindt. Ederein helt zich aan protocolle, mer es ein vereiniging det neet is, is 't de gaasketel. Jao, die kwame op, die hadde eur leedje. En die trèkke ós gewoen van die bühne aaf. En weej móste mei door die zaal weer. Jao, det is ouch get zoe tofs óm mei te make. Jao, 't lètste wat se hoops is det, jao, det d'r emes krank wuurt. Ik weit mich nog te herinnere det we van te veure mit ós drieje ouch ech ein soort van pact hadde aafgeslaote van: jónges, zörg det we neet krank waere. Jao, op ein gegaeve moment, tiedes de vastelaovend, veuls se al wat ziektjes aankómme. En 't ergste is gebeurd det se dan nog op eine daag zoe krank bis gewore, det se, veurdet se op stap gings, nao de hoesarts gings. Effe mete, blood prikke en det dae acuut zag det ik mer nao hoes mós gaon. Mer good, hae waor ech hiel krank. Ik had 't ouch ech mit häöm te doon. Want jao, es se get neet wils, is d'r neet bie zien. Toen ginge we ein rundje sponsorbezoeke doon. En jao, we zitte dao zónger Ronnie. En ik zeen d'r toevallig van die mondkapjes ligge. En gekscherend zag ik van: "Hey, laote we die mondkapjes koupe. Dan gaon we effekes bie Ronnie ouch effe langs. Bringe we dae effe ein cheer up." En we, jao, es twieëspan mit 't klein gezelsjap loupe bie Ronnie nao binne. Mit allemaol mondkapjes, jao, d'rop en lache, giere, brölle. Jao, neet weitende det ein tied later die mondkapjes hiel normaal woort. We ginge van dreejspan nao twieëspan. Jao, en dan knals se effe good. Wèts se waal. Det is, jao, neet leuk, Mer dat mós waal door. En jao, veer höbbe d'r toch nog 't bèste van gemaak. De vriedag veur de vastelaovend hadde we zelf ouch 'n complete planning. Waal beginnend mit 'n bezeuk aan 't kinderdaagverblief van Kenzie. Iers det, toen alle sponsors aaf. Jao, det wils se ouch effekes 'n moment höbbe mit die sponsore die 't dich toch allemaol ouch waal meugelik make. Hartstikke gezellig. Helaas waal 'n daag wo, jao, Ronnie dan neet bie waas, Ronnie Maassen. Mer jao, we höbbe det 'n leuke invulling weite te gaeve. En we waerde euveral, jao, super enthousiast ontvange. Dus ouch det is get wat se veur gein goud hads wille misse. Nao die sponsorbezoeke zouws se dan nao de parade gaon. Det waas ouch op de planning. We kómme dao wat later aan. We meuge op 't podium versjiene van de Top 555. En dao stónge we dan. Ronnie Verhaag en ik. Zoeväöl minse zuus se dao staon op de parade. Jao, en dich steis dao op de bühne. We stónge dan waal mit twieë man, mer we höbbe ech ós feesje weite te bouwe dao. En op det podium staon mit zoeväöl minse, jao, det waas ech waanzinnig te gek. Ech te gek. Jao, de boerebroelof. Jao, moeie daag altied. Jao, ederein maak zich netjes, maak zich klaor. 't Is waal ós 'n andere daag gewoen ech ouch dich oetpaks. Mer deze daag is toch waal anders dan anders. Bezunjer. Jónk, ald, groeët, klein. Ederein steit dich op te wachte, jao, in de stad. En dan löps se mit dien ganse gezelsjap euver de parade nao 't Stadhoesplein. En mochte we genete van 't oetzich vanoet Centraal euver 't Stadhoesplein haer. Jao, 't waas ech magisch. Jao, dan höbs se 'n geweldige vastelaovend gehad. De meis bezunjere vastelaovend oeit. En dan kump, jao, d'r kump toch oeit 'nen daag, 'n moment det se dan, jao, die muts mós aafzètte. De steis dao, de kums hie de zaal binne bie Wilhelmina. Femilie, vrunj, ederein zit dao. D'r is nog ein lètste, jao, genietmoment mit ederein. 't Is tegeliekertied waanzinnig tof, es waanzinnig emotioneel. De lètste kier mit die maat 't podium op, de wits det 't eigelik aafgeloupe is. Jao, 't krieg gewoen zoe'n emotionele lading. Want de wits, 't is veur de lètste kier. Toch kump det moment door, dan mós se de muts aafzètte. Steis nog op 't podium, de mós nog ein dankwoord richte aan ederein. 't Waas ein super waanzinnige periode, die se dan aafsloets op de bühne en dan is 't klaor. En eigelik is 't ouch good det 't dan klaor is. Jao, al det gooje kump aan 't end. Mer jao, veur ós geveul, 't moch net zo good langer dore. 't Is klaor. 't Is gedaon. En dan kieks se nog ein kier, jao, door 't volk haer en dan dinks se, jao, wits se, 't is good gewaes. Jao, de vastelaovend, jao, wat det veur mich beteikent, jao, dao bis se mei opgegreujd. Hè, gebore, langs de Bielse straot kwaam altied d'n optoch. Zoe kwaam de ganse straot en de femilie nao te kieke. En dan vinje ze det leuk, spannend, hè, allemaol die wages die veurbie gaon. Vastelaovend is veur mich toch waal 't hoogtepunt van 't jaor. En jao, in 't leedje wat we höbbe gemaak, wuurt al wat ómsjreve. Jao, vastelaovend, dich huurs bie mich. 't Is get wat dich veuls, wat dich in dich höbs. Jao, en dan mós dich noe, mós se dan ouch nog veurop loupe, dan mós se prins zien. Op det moment kins se allein mer dinke van vastelaovend. Jao, ik laef 't altied es ein druim en noe ouch nog es ein druim dae oetkump óm, jao, in deze rol dit mei te make. Jao, det is ech waanzinnig te gek. Jao, det is ónbesjrieflik. Det is eigelik hiel lastig oet te lègke wat vastelaovend veur eine mins beteikent dae det ouch ech viert. Want det zit gewoon in dich en dao laefs se naotoe. En jao, ik vind 't, jao, vastelaovend huurt bie dich. Jao, wits se waal, vaak is 't ouch zoe, hè, es se mit vastelaovend op de parade steis of veur 't stadhoes, zoe, dan pakke ze elkaar toch altied effe vas. Wits se waal, is 't noe al aafgeloupe? Is 't noe al gedaon? 't Haet wat magisch. Veur mich is vastelaovend ouch, noedat ik aan deze kant, jao, van de bühne höb gestaon, bin ik ouch gans anders nao de vastelaovend gaon kieke. Want, jao, wie we bieveurbeeld bie 't Roeje Kruuts wore, jao, Jao, det vónj ich zoe biezónder, det se same mit ederein de vastelaovend meugs viere. Mer jao, óm 't same te vatte, waat beteikent veur mich vastelaovend? Jao, de lach en de traon en 't verbinde, 't bie-ein bringe van minse. Zal ik mien pilske effe wegzette? Det vinj ich prima, waat se wils. Jao, zèt mer effe lekker weg, zit d'r lekker bie vils. En waat vinjs se d'rvan det papa prins is? Jao, hiel vet. Waat vinjs se d'rvan? Hiel tof. Hiel tof? Kin ich neet hure. Jao, oké, ech supervet. En wannier wis se 't, det Wouter prins ging waere? Ein waek geleje. Jao, ich wis 't al hiel lang. 20 augustus. 20 augustus, de mónd good kinne halde. 20 augustus. Zote op det benkske Ajax te kieke. Kiek. Waert d'r gebeld. Wouter, waat mós dich dan weer? Veer zitte Ajax te kieke. De wèts waal, Ronnie dan gewoen nörges naotoe geit en neet opnump. Hè, want Ajax is heilig. Jao, de wuurs örges naotoe mitgenómme in Blierik. Jao, waat doon v'r noe in Blierik? Jao, dan mót 't de wortelepin zien. Wie kin det noe anders, de wortelepin? Mer nae. Höbs se good mótte lege, höbs se ech ederein... Nae, ich had d'r gein meujte mei. Gein meujte mei? Totaal neet. Waat ze det zègke in de camera, ich had d'r gein meujte. Ich had d'r gein meujte mei, jónges. Ze höbbe 't allemaol veur mich te halde. Ich vónj 't geweldig. Heerlik. Ich höb d'rvan genaote. Geweldig. Weej genete volop. 't Is ech super. En Wouter, dae geneet volop, dus weej genete mei. Dus jao, zoe, top. Zoeas Wouter is, lekker feesje viere. Gans door de daag gewoon. Twieë pilsjes d'rbie, ein bitterbal. Jao, waat wils se nog mieë? Alaaf en duumkes. Is d'r nog ein leuke anekdote die we kinne vertelle veur Ronnie? Nae, hae kwaam neet thoes, 's ochtends neet. Tösse de middig nog neet. En toen waar mam natuurlik ein bietje van: "Wo is 'r?" Jao, det snap ich good. Det snap ich good. Jao, toen waar bie mam natuurlik de politie aan de telefoon. En die ginge aan 't euveral zeuke. En meneer de vampier, dae loog aan de Maas op 't benkske lekker te slaope. Dus jao. Ich vinj 't geweldig det we ech, det we dit mei moge make. Det we mit z'n alle d'rbie moge zien. Jao. En jao, ich wins ederein ein geweldige vastelaovend. Jao. Wannier wis dich det Ronnie adjudant ging waere? Nou, ich had ierder gedach prins. Ich dach prins. Ich dach prins, jao. Mer kump nog, hè? Kan nog. De teleurstelling waas groeët. Ich had waat anders verwach, mer good. Veer wore al Wouter veur de gek en al. Geis se trouwe of neet? En toen kwaam d'r eine van de Vegers nao binne. Ich zèk: "Dao kump de pastoor hie." Dus ouch trouwe bie de pastoor? Jao. En toen zoog ich die binnekómme. Jao, prins carnaval. Ich dach: "Meine Güte." Verplichtinge, dach ich. Dao had ze geine zin in. Nae, ich bön geine carnavalvierder, jóng. Mer doe bis waal trots op diene broer, toch? Jao, det waal, jao. Det waal. Hae werk good, dus. Jao. Dus geer zeet waal gruuets op pap en mam det 'r adjudant is gewore, hè? Jao, det waal. Duumkes op! Duumkes op, zeker weite. Jao. Hè, ein gooje vastelaovend en de duumkes? De duumkes omhoeg, hè? Jao, is det neet hoeg zat? Ich kin neet. Kóm mer, hè, hoppakee. Jao, jao, jao. Duumkes op, kóm same. Duumkes op. Kóm mer, drie man. Duumkes op. Duumkes op veur ein gooje vastelaovend. Ech waal.